Punya murai di rumah, tapi belum pernah lihat yang kayak gini. Wajib follow akun ini karena cuma di sini Tuan bisa lihat kelakuan murai paling bucin sejagat raya. Nih contohnya, si jantan ini tiap kali lihat betinanya makan dia langsung ikut gaya. Gak makan, cuma pamer dada, geleng-geleng kepala, ekor dibuat lentur kayak model iklan sampo. Fix, ini bukan murai biasa. Ini murai bucin level dewa. Betinanya nyantai ngunyah ulep, jantannya sibuk cari perhatian, tipikal cowok jatuh cinta. Kalau Tuan suka konten unik dan kocak kayak gini, jangan lupa follow, karena tiap hari bakal ada cerita seru dari akun ini.